ГӀемерисеб муридзаби чӀолел руго устарасухъе ине Ражаб моцӀ тӀаде гӀунтӀизегӀан. Гьеб кколищ адаб теласан? Валлагь, гьанже кколин абилеб дица. Ражаб те, Ражаб моцӀ, жиндир санагӀат ккезегӀан чӀеха. Ражаб моцӀ батаниги, Ражаб моцӀ цӀакъ гӀемерлъула гӀадамал. Нижеца цо, дирго ккараб бицина, дун мадрасалъул лъимал рачана нижеца цо гӀемер, щуго-анлъго, ункъо-щуго газель цӀун лъимал рачун уна нижер цо устарасухъе цо заманалъ. Гьедин цинги нижер базар къо буана нижер, цинги дова дарсал кьолареб къо. Гьанже доб нижер дарсал кьолареб къоги данде ккезабун, дарсалги хвелареб хӀалдин, амма базар къо рачун лъималгун ана ниж гъуре. Батана гъура цӀакъ гӀемераб халкъ. Гъоб кинаниги чи ниж гӀадин базар къо, жодого выходной, жодого цинги хӀалтӀуеги, дулъиги, улъиги квалквал кколареб мех рачӀунха. КӀудияб халкъ батана гъов чияс абуна дида: «Я, вацал, нуж базар къоялъ щайила гьанна чӀарилан?» Дица цинги бугеб хӀалда бицана, я, нижер дарсал холареб хӀал бугоха, дарсал хвечӀел рукӀине рачӀа гьаниб базар къоялъилан. Ос амма гьаб нужер дарсал хвеялъул гурони, нужерго дарсал хвеялъул гуронищ ургъел гьабулареб, устарасда гьал нужго гӀадин рачӀунел чагӀи гӀемерал гьанир ратулъа, щай мун ургъичӀел? Ян гъос нижер абуна хӀакъаб рай. Щивас нижеца нижер дарсал хвеялъул тӀалабунани, цогияс жиндир хӀалтӀул къо хунгутӀиялъул тӀалабунани, цогидаца хинаб заман бачӀинегӀан, Ражаб моцӀ бачӀинегӀан чӀун бегьуларо, диналъул вацал, адаб те букӀуна хӀакъикъаталда гӀадамал гъура дагьал рукӀунегӀан заман бихьун. Ай, гӀадамазе гъуре рачӀине бокьулареб къоял рукӀунарищ, гьагъал къоял рихьун. Бищун дагь гӀадамал рукӀун къо цӀехон ине ккола, гьел хӀалтӀи хвананиги, щиб ккананиги, гьагъаб къо цӀехон. Бищун дагь гӀадамал рукӀун моцӀ цӀехон ине яхӀ бахъизе ккола нилъеца. Цинги унеб мехалъ, гьанже гӀемер-гӀемерал чи вакӀарзан, нилъер санагӀат ккезегӀан чӀун, гьанже гъуре ин адаб теясан букӀуна хӀакъикъаталдаги.